Motocykle, które tutaj prezentujemy, tak zwane customy, robione od podstaw. Elementy, wszystkie znajdujące się tutaj, zostały zrobione na zamówienie, są jedyne w swoim rodzaju, znacznie odbiegają od fabrycznych motocykli. Motocykl, na którym tutaj siedzę, jest to Sportster, bym powiedział fabryczny, ale nie jest fabryczny. Największą zaletą tego motocykla jest, uważam, cena, która jest adekwatna do wykonania, a zarazem w zasięgu ręki śmiertelnika, tak? Drugi motocykl został zbudowany, jak wydarzenie zobowiązuje, na zamówienie. Ma wiele pięknych elementów, począwszy od malowania, felgi, wydech, kierownicę. Największym, że tak powiem, elementem budzącym kontrowersję jest zmiana przekładnia skrzyni biegów ręczna. Rynek motocykli, rynek Harley'a, rynek customów w naszym kraju się naprawdę rozwija i myślę, że nie jesteśmy tutaj po raz pierwszy, nie jesteśmy tu po raz ostatni i na pewno z chęcią odwiedzimy Poznań, Targi Motor Show. Są naprawdę piękne, mam nadzieję, że takich projektów będzie coraz więcej. Osób zainteresowanych ściągniemy do odwiedzenia naszego miejsca, a więc serdecznie zapraszamy do odwiedzenia naszego Facebooka, strony internetowej, a przede wszystkim odwiedzenia naszego garażu.